Mas des istorya mga partners si Alblal Vice Alcalde Cesar Iturralde. Kay en tal caso, pursigi si Mayor Beng atende con el Mayor's League Convention a Manila y él ahí está como el officer in charge del ciudad este venedero día de viernes. Taplanyale, llama junta con todo el mga concierne personalidad sobre el problema del mga barangays na asunto de seguridad. Asegun con el vicealcalde Cesar Iturralde, kay sabi ale, cause al problema kay no hay pa devolver el mga issued firearms con el mga coastal barangays. Itacres Iturralde kay bien importante hace de pronto el mga requerimiento de papeles para puede también arma otra vez con el mga barangays. Kasi actually, tinitamin ko ang kanato, no? Complaint na sanggali, no? Doon, almost mga barangay, kada tine barangay election, a requirement todo el mga pusil del mga barangay, man turnover na dila police station, Amo nearest gani. police station, no? Amo, oo. Si el Consul Jerry Perez, mas temprano pa yung kwento gani con el City Director Manaye. Yeah. Sabe muy bien si Iturralde kay ta-aproxima también el venedero elección para el barangay ESK. Inobaya ay implementa otra vez con el Comelec gun ban na periodo de eleksyon. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. Follow us on Twitter at eMediaMo. Watch us live through our website www.emediamo.tv. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. You may subscribe on our YouTube channel, YouTube/eMedia Zamboanga. Subscribe now.